Umoumochun Kot. Mei wor ekkoch fansoun usap pwan nonnom remi pwe punuwei we ren ekkoch popun mi auchea. Ua men kuna ochu ei umoumochun Kot non ekkoch kinikinin nonnomun aramas. Kot mei efeiochu ngenikich ach sipwe tongeni kuna an epwe anapano ngenikich me pesei manauach ngeni ei angang. Pwe ei fansoun iwe Paipen ese kapasen kinamwe. Paipen ese pwan kapasen pwapwa. Nge Paipen e kapasen pwe ei fansoun, fansoun riaffou me weires. Iei och mettoch mi auchea ua mefi non ai iotek pwe upwe pesei ngenikich ikenai. Sipwe tonong non iotek. Semem Kot non nang, ua uta ikei fan itom chok. Ei kapas iei ewe truth epwe set free ngeni meinisin ngun mei fofo, mei chiwen fofo. Iwe sia kinisou ngonuk ren iteiten emon me emon am mei nom orun ei throne of grace. En ka nonnom ikei ren ngunum mei unusen manaman pwan tufich me pochokun me uren umoumoch me tong. Kinisou chapur ren iteiten emon me emon am believers ikenai. Kinisou ren masouen ekkewe fansoun tori ekkewe kunok aua tou seni. Kinisou ren met ka kuna ngenikich. Kinisou ren met aua mefi non ngunum. Kinisou ren angangen praise and worship every Sunday. Kinisou maing Kot, pun ei iwe ren chok ewe manausefan an Jises Kraist ach Chon Amanau. Iei ai mwareituk, ua tingor kopwe emweni om kapas fang ngeni om tipachem, pwan fang ngenikem am mirit meinisin ngeni om kapas, pwe aipwe weweiti, aipwe pwan iseis pwe epwe usun ewe pukin epwe orua ngeni generation tori generation, tori oruanun kinikinin mwirimwirin aramas ka umoumoch ngenikich won. In Jesus' name I pray. Amen. Iwe iei monapen porausen ei ran ikenai. Samach Kot a mut ngenikich ach sipwe uta ikei pwe sipwe achema sefani pesepesen non ekkewe fansoun Kraist Jises mei manau tori an a ma ekkewe 12 disciples ra sopweno ei angang, nge iei pwan pesepesan a pwan era, ra pwan tipeu fengen me apasa non ar ra makkei non ei Paipen ren mwokutun Ngun mi Fel a ra pwar ngenir masouen ekkei fansoun, era masouen nesoponon fonufan. Iwe iei met epwe fis. Ra tipeu fengen ekkewe apostles pwan fiti pachenong ewe mei fin fan iten kich chon nukun Israel, Gentiles, ren aposel Paul. Nupwen an a pesei, iwe e kon fat noun ei taropwe ngeni Timoti, ewe chon angang, ewe mei chok ier kukkun me neir ekkewe chon angang non ewe fansoun mei commitment ngeni ei kapas allim ren ei manau esemuch. Iwe ereni Timoti, non 2 Timoti sopun 3, era, epwe tori nesoponon fonufan iei met epwe fis. Iwe, era, non ewe famini, non ewe mwichefen, non society, me non government, epwe ne sokkopat sokkun mesemesekisin angangen samonun rochopwak. Pun a iei ar fansoun angang. Saingonon ar angang, ar fansoun angang. Pun epwe tongeni pwonueta met anan mi sen pwisin an non ar feitiw seni nang non an anneasonap ei Kot sia fen ngeni ikenai. Iwe, sise pwe tonong non ach nesen. Si chok kapas akkom pwe sipwe tonong non nge a wor met ena popun. Iwe ina, non ena Oruen Timoti sopun 3, iei chok kapasan ika ua chok amwata fetan nge iei usun mona porousen non. Era, ena fansoun nesoponon epwe wor fansoun weires. Ekkoch repwe chok ekieki pwisin ir. Iwe, pwan ekkoch resap chiwen sani iei men omusomus. Iwe pwan ekkoch fen souneng chon outreach, iwe repwe tonong non imwen aramas. Iwe ra, met ena pwe sopweno ra, ra tonong non imwen aramas, iwe eni pokiten re kuna apwangapwangen mokutun fin nour kewe imw. Iwe a wor ar napanapan ngau, foffor mi ngau ngeni ekkewe fefin. A men ngau ena, a men noninen, a men eniwokus ngeni ei fansoun kich mi witiwiti. Iwe, iei popun itenapen ach nesen ikenai, achasefani aramas ngeni Kot. Iei ei Great Commission. Iei wesewesen owonamen ewe Great Commission an Kot ngeni noun kewe chon kaeo, pwe repwe pass on ngeni iteiten souneng meinisin tori kich ikenai. Sipwe achasefani aramas ngeni Kot. Iwe iei ach ei nesen sipwe ne tonong non. Ach text seni ewe puk makkeien aposel Paul ngeni sounengin non Kolose, sopun 1, wokisin 20. Fifitikich pwe sipwe chok mwetefetan. Nge ika ouse fitikich iwe sia sokkofesen. Iwe, ach ei text, Kolose sopun 1 wokisin 20, e apasa, ren Noun we, ika ren Jises Kraist, Kot a okkota pwe epwe achasefani mettoch meinisin ngeni pwisin i. Kot a efisata kinamwe ren chan Noun we mi pupuno me won ewe irapenges, o a achasefani mettoch meinisin won fonufan pwan non nang ngeni pwisin i. Amen. E angangen achasefan era non fonufan pwan non nang. Katawen ei achasefan an Kot non Jises Kraist ach Chon Amanau. Iwe wewen nge mei wor ei watten osukosuk, ei watten kotongau, ei watten riaffou, mei nom non nang, mei pwan nom won fonufan. Ei angangen achasefan an Kot non Jises Kraist ese chok ngenikich chon fonufan, pwe pwan ngeni masouen non nang, chon nang. Non Old Testament era chon nang ir mi pwan wor ar nefin ngeni fin non ei fonufan. Masouen eu mettoch mei tor me non nang, ewe nenien Kot mei pin, sise kuna aramas, chon nang chok re sinei. Iwe a feitiw ngeni ewe neni kich aramas sia fot masouen ekiekin Kot me netipen Kot pwe ina neniach. A kotongau non nang, a pwan feitiw won fonufan. Ei kotongau non ngun akkom, iwe a feitiw me nang, feitiw ngeni fonufan non ngun, esap non futuk. Nupwen Kraist a war, e feitiw me ia? E feitiw me nang, e up ren met? Ren Ngun mi Fel. Pwe iei solutionun ei osukosuk. Esap chok seni nepoputan nge mei tori feinfeino. Ena fansoun kich mi witiwiti sipwe nom non kich chon angang non ei manau, chon achasefani aramas ngeni Kot. Amen. Ei fansoun esap fansoun mommot chok. Fansoun angang pwe sipwe aponu. Sipwe aponu ena hell. Nge sipwe achommong non masouen heaven. Amen. Amen. Praise the Lord. Nge met sipwe ani angang? Minne Kot a ani angang, i a ne angang, angangen achasefan. Iwe iei met e ngeni Paul, e ngeni ekkewe aposel Paul, aposel iwe a pwan ngeni Paul, iwe Paul a ngeni Gentiles, ngeni kich. Iwe iei met e mak non 2 Korint sopun 5, wokisin 17 ngeni 19. Pwe anneani. 2 Korint sopun 5, wokisin 17 ngeni 19 a apasa: Iei minne, are emon a nonnom non Kraist, i emon forien Kot mi fo, ewe manauen nom a wes, nge eu manau mi fo a fis. Ekkei mettoch meinisin ra pop seni Kot, i ewe mi achafengenikich me i ren Kraist, o ngenikich ewe angangen achacha. Iei masouen ach afanafan, pwe Kot a nonnom non Kraist o achasefani chon fonufan ngeni pwisin i esap chiwen chechemeni ar tipis, pwe a ewisakich pwe sipwe afanafana ewe kapasen achacha. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. A fat pwe iei ei Great Commission. Ei angangen reconciliation an Kot e fis, ke kuna an Kot tong. Kese tongeni kuna mwanin an Kot tong ika ese fis ei angangen achasefani aramas ngeni Kot. Ei tong sia akapasa ese chok fis ren kapas, pwe e fis nupwen kopwe respond ngeni angangen ei achasefan an Kot non Kraist Jises. Ei kapasen reconciliation, achasefan an Kot, iei ren an Jises feito ngeni fonufan. Kot a fangoto noun akkanaemon pwe epwe mano, pwe iteiten chon nuku meinisin resap pout mwanino nge repwe ani manau esemuch. Kinisou ngeni Kot. Iwe iei wisach ei Paipen a aiti ngenikich ekkewe ir ra manaueni ei manau mi fo non Kraist Jises. Ekkewe ir ra manaueni ei manau, ra for sefan non ei process-in reconciliation an Kot ren chan Jises. Iei met ach angang, achasefani aramas ngeni Kot. Niwin sefaniti met ewe aposel Paul a ereni Timoti. Ekkei fansoun riaffou, fansoun nesoponon fansoun riaffou, osukosuken non famini, famini chok mo. Met ke fori? Ke chok mommot, ika en emon ennetin chon for sefan ren ei angangen achasefan an Kot Nge iei met wisach ei Kot a ngenikich non Christ Jesus through the Holy Spirit. En mi fori me non famini. Souneng, souneng MMC, brother and sister, sisap chok mommot. Pun a arapakan Jises epwe niwin sefan. Mei tongeni epwe nepwinei. Sisap chok efini ia sipwe fori me ia, atoura ei kapasen Kot, ei kapasen achasefan, ei kapasen umoumoch. Sisap chok efini ia sipwe atoura ia. Pun era sipwe fen atoura ikewe ie mei wor osukosuk. Pwe kese tongeni achasefani emon a fen chasefan ngeni Kot. A chok angang fan iten ewe osukosuk, ir mi chiwen pout mwanino. Ina popun ei angang an Kraist. Kot ewe mokut Kraist, ika Kot non Kraist, ewe mokut seni nang, feitiw ngeni fonufan fan iten ei angang, pwe kich meinisin, aramas meinisin won ei fonufan, repwe chasefan ngeni Kot. Amen. Niwinsefaniti wewen nge kich mi nom non ei angangen uf fengen ngeni Kot. Iwe mei pung, pwe Paipen a aiti ngenikich nge mei wor songen Kot. Kot mei song, esap song mei nimengau. Pun song mei wor tong non. Amen. Epwe ani ngenikich ei song mei nimenimoch pokiten ewe anneasonap an ekkewe popun aramas. Ikei ia ei songen Kot a kapas me ia nge Kot a song. Ika wor song non ami kena famini, oupwe kinamwe. Ouse kinamwe pwe mi wor ami tong non ami we famini. Ouse mochen epwe wor osukosuk pun mi wor ami tong, ami tong fengen. Iei usun ei netip Kot e mochen pwari ngenikich. Kot mei song, esap songen an ningeringer, an koput, nge songen an tongeok me tongei. Iwe ese chok apasa me makkei non toropwe nge a fori non foffor, mokut seni nang, feitiw non nenien man, feita won irapenges, mwirin a feita non nenian, a pwon epwe niwin sefan. Amen. Nge ekkewe mei fori ei angangen achasefani aramas ngeni Kot, nenier a monnota, pwano a monnota. Ei mettoch masouen ei forsefan, ei achasefan an Kot, pun epwe wor kinamwe. Kinamwe ngeni ia, kinamwe ngeni Kot, kinamwe ngeni aramas. Kese fiti ei process in achasefan non Kraist Jises an Kot, kese tongeni kopwe kinamwe ngeni Kot, kopwe kinamwe ngeni aramas. Kopwe retin fosun basket, fake. Kese tongeni kopwe kinamwe, ke fen osukosuk. Ke fen uweikonong non ei watte riaffou. Pun esap ina. Esap ina usun met Kot e mochen. E mochen angangan, pun e mochen pwe kopwe feito ren Kraist. Ke feito ren Kraist. Nengeni era, o feito ami meinisin mi weiresikis o ochou, ngang upwe asoso kemi. Iei popun a men auchea ei fos. Aro Jises si ereni souneng aramas non fansoun kapasen Kot a tori. Pun ina ach ina part. Emon e fori an part, iei ach ei part aramas. Si tongeni fori respond ngeni ach ei part. Feito ren Kraist Jises e tongeni process ena angangen reconciliation non manau. Ena nefin ngeni Kot epwe wor kinamwe, ena nefin ngeni aramas epwe wor kinamwe, e tongeni wor rem. Nge ika kese pwereto ren Jises, kopwe ne tineto fan pwereno, use discourage-inuk. Nge iei kapas ennet, kopwe ne tinato achocho, iteiten ranin fen, iteiten ranin fen, feito kunok ei, kunok ei, iteiten ranin fen. Nge kese respond ngeni angangen reconciliation ika achasefan an Kot, kete chok osukosuk ika pwata kese eani kinamwe. Tori om kopwe respond ngeni, om kopwe fori wisom, wisach aramas sipwe pwereto nengeni Kot e feiti seni nang. Pwata sisap pwan pwereto ngeni Kot? Kot e pwereto rech. Sipwe pwan pwereto ren Kot. Ika kese pwereto ren Kot, kese tongeni kopwe angei kinamwen Kot. Iwe kinamwen Kot. Niwiniti ewe ach we verse, ach we text. Era, ren Noun we Kot a kota pwe epwe achasefani mettoch meinisin ngeni pwisin i. Iwe Kot a efisata meta? Kinamwe ren chan. Kinamwen fonufan ese akkarap ngeni ei kinamwen Kot e fis non an Kraist e angang fan itach. Amen. Pun nupwen kopwe nom non ei process-in kinamwe ngeni Kot me kinamwe ngeni aramas, an Kot epwe efisata non manauom, iwe kopwe tonong non riaffoun ei fansoun aposel Paul e kapas usun ngeni Timoti. Nge en mei weweiti. Ese wor om osukosuk, pun manauom mei kinamwe. Ese wor om riaffou, pun manauom mei kinamwe. Ion e efisata ewe kinamwe non en? Kraist. Kot non Kraist Jises. A men attong emon aramas epwe fouten, fouteni, fouten emon mei cha ngeni Kot. Nge manauan ennetin esap i emon mei cha, mei kinamwe ngeni Kot. Nupwen epwe fis ei angangen achasefan an Kot non manauach, ei mettoch mi auchea, manauom epwe ne manaueni manauen eu ngeni Kot non iotek. Ka fefetan nge a wor chienom. Ka chieneni ewe Kot mei nom non nang won fonufan. Ka chieneni ewe Kot mei efisata kinamwe. Ka chieneni ewe Kot mei efisata epinukunuk. Ka chieneni ewe Kot mei pwon pun epwe ne ammonata neniom met kopwe niuokus me lon ren. Ika ka sinei ekkei mettoch meinisin fan itom. Chommong kapasen non Paipen, scripture, pesepes seni ekkei chon makkei Paipen, iwe re apasa, John era Kot ei makken anon Jises ngenir. Era, ousap, upwe anneani non John 14. Ewe era ousap niuokus, ousap pwan, John 14, wokisin 27. Era, kinamwe ua nikiti ngenikemi. Ai kinamwe ua fang ngenikemi, ai niffang esap wewe ngeni an fonufan niffang. Ousap noninen non nenukemi, ousap pwan niuokus. Iei feiochun ei kinamwe Kot epwe efisata non manauen ewe emon a wor a cha sefan ngeni Kot. Pun ese chiwen wor popun an epwe niuokus me noninen. Sipwe pwan angei anon Mati, epwe record-uni makken Jises. Ei ewe kapasen invitation an Jises. Mati 11, sipwe anneanaki seni 28 ngeni 29, pun a kon murinno. Iwe iei met a apasa. 28, oupwe feito rei ami meinisin mi weiresikis o wochou, ngang upwe asoso kemi. 29, oupwe amwaranong womi ai we was, o kaeo seniei, pun ngang ua upwetete o tipetekison, iwe oupwe kuna sen ngunumi. Pun nupwen repwe tonong ekkei chon wato ar weiresikis me wochou ngeni Kraist, Kraist a fori ei process-in achasefan me kinamwe ngeni Kot, iwe era repwene asoso pwe ngunur a so. A so ngunur. Ina mwo ika repwe tonong non riaffou souneng, a so ngunur. Ina mwo ika repwe tonong non sokkun semwen mi eniwokus, a so ngunur. Pwe ngunur a epinukunuk pun nenian a monnota me ren Kot. Aposel Paul nupwen a rong pwe epwe ninnino, iwe makkei non Filipai, souneng Filipai, pwe epwe pesei netiper, era, mano ai, met ewe, manau? Win. Win, nge Kraist ai feioch ika ai manau. Nengeni? Ese chiwen niwokusiti mano, pun ese chiwen wor ewe niwinin tipis mano, ese chiwen valid non manauan. Mano a ready ne niwokusu ngeni. A chok mak decline. A usun ika credit card. Visa. Decline, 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 decline. Pun ren chan Jises. Esa chok ai chok, ei chok arapala. Fan iten wisach. Wisach ei, wisach ei. Mei pochokun pwe sisap tumunungaw. Sisap tumunungaw ngeni ei angangen achasefan. Pwe era, nupwen emon a wesewesen winiti emon aramas mi forien Kot non Kraist Jises, iwe manauen ewe a for sefan, iwe epwene weires nupwen epwe kuna och sokkun osukosuken nefinen ruemon. Epwene weires, epwene chun non netipan, epwene tongei. Met epwe pwan ren om tong? Kraist e fori angangen achasefan. Kraist e war, iwe a mano manausefan. Nge era ach ei chok angang, wisach ei chok, sipwe chok afanafana. Sipwe chok pwereno, iwe sia, o, Kraist. Kraist a fen wineni ekkei riaffou me osukosuk. Ika ke chok mut ngeni Kraist unusen manauom, kopwe fangeta meinisin ngeni Kraist, ena kinamwen Kot esap fori om, kese tongeni efisata pwe pwisin Kot, non manamanen Kot en Ngun mi Fel epwe fori non ami relationship. Ke niuokus ika re oronuk, kan eni io? Eni io pwe kopwe wato ewe mirit? Nge Paipen era, sisap A mau ewe umoumochun Kot. Kopwe chok pworacho ne fetan. Afanafana. Ina chok wisach. Nge ekkana sokkun ekiek, niuokus, pwisin Ngun mi Fel epwe deal ngeni. Angangen ei process an Kot non Kraist Jises, manamanan epwe pwisin amanamana ena umoumochun Kot non kana sokkun nefin ese chiwen pwak ngeni aramas. Esap wisach pwe sipwe achasefani wisen Kot nge wisach ei, era sipwe chok afanafana. Eni era, met epwe wor ren manau esemuch ika wor nuku? Met epwe wor ren nukunuk ika wor kapasen Kot? Met epwe wor ren kapasen Kot ika wor chon afanafana? Efisos sopun 2, ena sopun 2 a men murinno pun e aiti ngenikich nonnomun ewe mwichefenin Sus, ewe namanamen Sus. Pun ra ekingau, a wesewesen pwaoch manauer, nge ir ra era pun ir noun Kot chon ngas. Iwe non unusen ena chapter 2, iwe Paul e address-ini chon Efisos pun ese pung manauemi. Ei umoumochun Kot esap chok ami. Mi wor och ami nefin, epwe pwan wor ami nefin ngeni chon nukun Israel. Iei popun an Kraist ma, pwe epwe pwan achasefani nefinen chon nukun Israel ngeni chon Israel. Kich Gentiles. Era Kraist a ataiti non ewe wokisin 14. Kraist a ataiti ewe epet. Ekkewe epet nefinen aramas. Souneng me rese souneng. Pun ikenai ewe osukosuk ngeni fen pwan souneng, mwichefen Church of Christ, esap pwan chienei ekkena. Ir pwan wor ar, kich wor ach. Nge Kraist era a ataiti ekkena barrier pwe sipwe winiti eu chok sokkun aramas fan mesen Kot. Amen. Iei ei universal Church of Christ. MMC, ICC, Afghanistan, Palestine, Roman, Body of Christ. Amen. Mei wor ach nefin fengen. Pun ekkewe sokkofesen Kraist a ataiti pwe sipwe eu chok mwichen aramas, iten ena mwichen aramas noun Kot. Iei pwe pun esap chok noun Kot ekkei ikei, noun Kot ekkenan ikenan, me ekkenan ikenan esap noun Kot. Sipwe achasefani aramas ngeni Kot pwe sipwe winiti met ena Kraist e fori, poputa seni non ikewe ie e uputiw me marita non. Ataeno ewe sokkofesen forata eu chok ekiek, eu chok mwichen aramas pwe repwe winiti noun Kot. Amen. One God, one baptism, one faith. Amen. Epwe non ei eu chok mwichen aramas, eu chok faminien Kot, fan mesen Kot. Amen. Anuku a naf. A naf kinisou ngeni Kot, sipwe fori ei angangen achasefan. Iei Kot a fori non Kraist Jises, Iwe iei a affata ngeni iei wisach. Ekkewe kich sia winiti meifo. Sia for sefan, iwe sipwe fori angangen achasefan. Pun seni non ei angangen achasefan, tong, kinamwe, a tou me ia. Ua chechemeni, mei wor ekkoch kinikinin non ai famini fansoun mei fen ngau pwe e kan efis nipanau. Iwe a wor chon angangen fori angangen achasefan, re eita ngeni chofonu. Iwe a men weires napanapan pwe re fini ekkewe mi auchea non famini met re kes, oua sinei met re fori. Re kan no ngeni ekkewe nenien ekkewe aramas repwe no omusomus ie. Re chok to. Ina muchunon an aramas fori angangen achasefan. Re wesewesen fini ekkewe mi auchea non famini met re kes, iwe repwe to won pun fan upwe. To seni awewe chok ika chon utot, iwe ewe imw nom kukkunongun seaside, to seni ewe oror, iwe ra tonong won ewe an, mwa met, pwe i menukan. A nikito. Iwe nge iei ukukun auchean ei men achasefani aramas ngeni aramas. Nge an Kot ei, e wesewesen menei chan Jises. Iwe a men attong. Ewe Kot mei tekia seni nonnomun aramas, mei pwisin fori ukukun nonnomuch aramas nge a feitiw non an ukukun aramas rese tongeni non nenien amongon man. Ewe mokut mei kan amokututa won ewe irapenges, aramas rese pwan tongeni. Pwe sukun chan me iei met e mak, epwe efisata kinamwe ngeni Kot, pwan kinamwe ngeni aramas. Me iei, Kot epwe efeiochu an kapas. Amen.